Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Boża mądrości, Ty ogarniasz wszystko i wszystkim rządzisz z mocą i słodyczą. Ludu Twojego, wodzu i pasterzu, przyjdź do nas, Panie. Szczepie Jessego, znaku dla narodów, któremu władcy milcząc cześć oddają. Kluczu Dawida, berło Izraela, przyjdź do nas, Panie. Wschodzie bez kresu, blasku nieśmiertelny, sprawiedliwości słońce najjaśniejsze, więzi łącząca ziemię i niebiosa, przyjdź do nas, Panie. Królu Wszechświata i nasz prawodawco, węgielny głazie, który spajasz ludzkość, Zbawco człowieka i Emanuelu, przyjdź do nas, Panie. Czas już się zbliża, aby nas odkupić. Przez Twoje życie, śmierć i zmartwychwstanie. Tobie i Ojcu z duchem pocieszenia, chwała niech będzie. Amen. Pan wyjdzie ze swojej świątyni. Przyjdzie, aby lud swój zbawić. Nad rzekami Babilonu siedzieliśmy, płacząc na wspomnienie Syjonu. Na topolach tamtej krainy zawiesiliśmy nasze harfy, bo ci, którzy nas uprowadzili, żądali od nas pieśni. Nasi gnębiciele żądali pieśni radosnej. Zaśpiewajcie nam którąś z pieśni syjońskich. Jakże możemy śpiewać pieśń pańską w obcej krainie? Jeruzalem, jeśli zapomnę o Tobie, niech uschnie moja prawica, niech mi język przyschnie do gardła, jeśli nie będę pamiętał o Tobie, jeśli nie wyniosę Jeruzalem ponad wszelką radość swoją. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan wyjdzie ze swojej świątyni. Przyjdzie, aby lud swój zbawić. Syjon jest naszą warownią. Zbawiciel będzie jego murem i przedmurzem. Otwórzcie bramy, gdyż Bóg jest z nami. Alleluja. Będę Cię sławił z całego serca, Panie, bo usłyszałeś słowa ust moich. Będę psalm Ci śpiewał wobec aniołów. Pokłon Ci oddam w Twoim świętym przybytku. I będę sławił Twe imię za łaskę i wierność Twoją, bo ponad wszystko wywyższyłeś Twe imię i obietnicę. Wysłuchałeś mnie, kiedy Cię wzywałem, pomnożyłeś moc mojej duszy. Wszyscy królowie ziemi będą dziękować Tobie, Panie, gdy usłyszą słowa ust Twoich i będą opiewać drogi Pana. Zaprawdę chwała Pana jest wielka. Zaprawdę Pan jest wzniosły. Patrzy łaskawie na pokornego. Pyszałka zaś dostrzega z daleka. Gdy chodzę wśród utrapienia, Ty podtrzymujesz me życie. Wyciągasz swoją rękę przeciw gniewowi mych wrogów. Wybawia mnie Twoja prawica. Pan za mnie wszystkiego dokona. Panie, Twa łaska trwa na wieki. Nie porzucaj dzieła rąk swoich. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Syjon jest naszą warownią. Zbawiciel będzie jego murem i przedmurzem. Otwórzcie bramy, gdyż Bóg jest z nami. Alleluja. Obyśmy poznali na ziemi Twoją drogę, Panie, i Twoje zbawienie wśród wszystkich narodów. Wszyscy ci, których prowadzi Duch Boży, są synami Boga. Nie otrzymaliście przecież ducha niewoli, aby się znowu pogrążyć w bojaźni, ale otrzymaliście ducha przybrania za synów, w którym możemy wołać Abba, Ojcze. Sam Duch daje świadectwo naszemu duchowi, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Jeśli zaś jesteśmy dziećmi, to i dziedzicami, dziedzicami Boga, a współdziedzicami Chrystusa. Jeżeli wspólnie z Nim cierpimy, to wspólnie będziemy przebywać w chwale. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Obyśmy poznali na ziemi Twoją drogę, Panie, i Twoje zbawienie wśród wszystkich narodów. Nie sądźcie przedwcześnie, dopóki nie przyjdzie Pan, który rozjaśni to, co w ciemnościach ukryte, i ujawni zamiary serc. Wtedy każdy otrzyma pochwałę od Boga. Przyjdź, aby nas wyzwolić, Panie Boże zastępów. Przyjdź, aby nas wyzwolić, Panie Boże zastępów. Okaż nam swoje oblicze, a będziemy zbawieni, Panie Boże zastępów. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Przyjdź, aby nas wyzwolić, Panie Boże zastępów. O wschodzie, blasku światłości wieczystej i słońce sprawiedliwości, przyjdź i oświeć żyjących w mroku i cieniu śmierci. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O wschodzie, blasku światłości wieczystej i słońce sprawiedliwości, przyjdź i oświeć żyjących w mroku i cieniu śmierci. Jezus Chrystus wyzwolił nas z ciemności grzechu. Z pokorą i ufnością módlmy się do Niego. Przybądź, Panie Jezu. Panie, zgromadź ludzi rozproszonych po całej ziemi i umocnij z nimi wieczne przymierze. Przybądź, Panie Jezu. Baranku Boży, Ty przyszedłeś zgładzić grzechy świata. Oddal od nas wszelki zalew grzechu. Przybądź, Panie Jezu. Panie, Ty przyszedłeś zbawić to, co zginęło. Gdy przyjdziesz ponownie, zachowaj od kary odkupionych przez Ciebie. Przybądź, Panie Jezu. Panie, w tym życiu dążymy do Ciebie przez wiarę. Kiedy przyjdziesz, połącz nas z Tobą wiecznej radości. Przybądź, Panie Jezu. Panie, Ty przyjdziesz sądzić żywych i umarłych. Wprowadź naszych zmarłych braci i siostry do wspólnoty świętych. Przybądź, Panie Jezu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, z radością oczekujemy przyjścia Twojego Syna w ludzkim ciele. Wysłuchaj łaskawie nasze prośby i daj nam osiągnąć życie wieczne, gdy nasz Zbawiciel przyjdzie w chwale, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg, przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.